Comel Ali. Halo guys, assalamualaikum. Hari ini kita mau buka buku di MH. Ayo buka. Wow, apa ini? Tada! Boleh, bukumu. Koper 24 buku sama 3 bonus buku. Muhammad is my hero. Yeay, kopernya Hana. Bonus koper. Kita buka, isinya apa ya? Coba bukaan kopernya. Kita buka. Ini yang bukanya. Corong! Wow! Buku. Wah, di sini ada apa lagi ya? Wow, ada buku lagi. Bola balik, twin book. Apa? Buka. Ini mukjizat Rasulullah. Ada bonus mana sih lagi? Ini Masjidil Haram. Iya. Haram. Ini Makkah. Urutannya ini. Lihatin bukunya ada apa aja. Yang bonus itu poster manasik haji. Nih, yang bonus. Ini catatan ayah dan bunda. Ini bonusnya sama buku ini. Yang 3. Iya. Yang buku tambahan ada 7. Halo, dadah dulu Hana. Adik bunda hebat, kasih ayah. Banyak ya Hana ya bukunya ya. Ini. Yang intinya di sini. Masih banyak lagi tahun kita. Nomor 3. Jangan lupa Komen,